Oqaasilerinissatsinnut tikilluaritsi. Maannamut uiguutit pissusii assigiinngitsut sammereersimalerpagut. Uani aallakaatitassiaaqqami uiguutit sivitsuisut ilisaritissavagut, isiginnaarluarisi. Aappersarissanik sivitsuisut tassaapput oqaatsip iluani taanerup kingulliup aallaqqaataanik aappersarissamik sivitsuisut. Aappersarissat sivitsorneqartartut ukuusinnaapput: Siullermik naanerni aappersarissanik sivitsuinerit. L, L-it marlunngortarput. Soorlu ajunngilaq, ajunngillat. G, K-t marlunngortarput. Soorlu atuagaq, atuakkat. Qilalugaq, qilalukkat. R, Q-t marlunngortarput. Soorlu meeraq, meeqqat. T, T-nut marlunnut. Puugutaq, puuguttat. N, N-inut marlunnut. Nanoq, nannut. Tulliattut uiguutini aappersarissanik sivitsuinerit. Uiguut R, tassa aallartittoqarneranik ersersitsisoq. Uumavoq plus R, uummarpoq. Qaamavoq plus R, qaammarpoq. Nalavoq plus R, nallarpoq. Uiguut T, arlallit iliornerannik ersersitsisoq. Neripput plus T, nerripput. Kamapput plus T, kammapput. Uiguut -rik. Oqaluppoq plus -rik, oqallorippoq. Tassalu uiguutit sivitsuisut ilisaritereerpagut. Qujanaq isiginnaaravit. Soqutiginnikkuit YouTubemi imaluunniit knr.gl-imi aallakaatitassiat takoqqissinnaavatit.